El grito de mi hija mayor. Sofía. Rompió el silencio de la catedral de Girona como un trueno en una noche de tormenta. Mamá. No puedes irte. Nosotras te necesitamos. Suplicó, aferrándose a mi falda con lágrimas que caían como gotas de lluvia sobre el empedrado antiguo. En ese instante, mientras Claudia se daba la vuelta y desaparecía entre la multitud de turistas, supe que mi mundo se había hecho trizas, dejando solo el eco de su promesa rota y el peso de 3 vidas diminutas en mis brazos. Girona, con sus calles empedradas que serpentean como venas de historia bajo la sombra de las murallas medievales, siempre había sido mi refugio. Pero aquel día de primavera, cuando las flores de los cerezos del Parc de la Devesa teñían el aire de un rosa efímero, se convirtió en el escenario de mi ruina. Yo era Marta, una mujer de 30 y tantos, con el corazón anclado en las raíces catalanas de mi familia, que había creído encontrar en Claudia el amor que las novelas de amor prohibido prometen, intenso, devorador, eterno. Nos conocimos en una feria de arte en el Barri Vell, donde ella, con su sonrisa de millonaria heredera de viñedos en el Empordà, me compró un lienzo mío por una suma que me hizo sonrojar. Eres como el río Onyar, me dijo entonces, tranquila en la superficie, pero con corrientes profundas que me arrastran. Yo, pintora de paisajes olvidados, caí rendida ante su encanto cosmopolita, su acento madrileño suavizado por años en Barcelona, y su forma de mirarme como si yo fuera la única obra de arte en un museo vacío. Nuestro amor fue un torbellino. En las noches de verano, nos escapábamos a las playas de la Costa Brava, donde el mar Mediterráneo lamía nuestras pieles entrelazadas bajo la luna llena. Claudia, con su herencia de la fortuna familiar, viñedos que producían el mejor cava de la región, me llevaba a cenas en restaurantes ocultos de Figueres, donde Dalí aún susurraba secretos en las paredes. Quiero darte todo, Marta, murmuraba mientras sus dedos trazaban patrones en mi espalda. Y yo le creía. Nos casamos en una ceremonia discreta en la Basílica de Santa María, con solo un puñado de amigos que entendían que nuestro amor, en una España aún marcada por sombras conservadoras, era un acto de rebeldía. Pero el cielo se nubló cuando descubrí que estaba embarazada. No una, sino 3. Trillizas. Un milagro, decían los médicos en el Hospital Josep Trueta. Pero para mí, un presagio de tormenta. Claudia se transformó. Al principio, fue sutil, las noches en vela planeando nombres Sofía, Elena y Lucía, como las santas que velan por las mujeres perdidas, se convirtieron en excusas para ausentarse en reuniones de negocios. Es por nosotras, amor, insistía, besando mi vientre hinchado mientras yo luchaba contra las náuseas en nuestro ático con vistas al río. Pero yo veía el miedo en sus ojos, un velo que no podía disipar. Su familia, los poderosos dueños de bodegas del Ampurdán, nunca había aceptado del todo nuestra unión. Una lesbiana al frente de la herencia, murmuraban en las cenas navideñas en su mansión de Pals. Y ahora, con trillizas en camino, el peso de la tradición catalana, hijos legítimos, un linaje inquebrantable se cernía como una losa. El parto fue un infierno. En la sala de partos, con el olor a desinfectante y el pitido de las máquinas, di a luz a 3 niñas perfectas, cada una con mechones de cabello oscuro como el de Claudia y ojos verdes como los míos. Sofía llegó primero, gritando con furia, Elena. Serena. Como si ya supiera los secretos del mundo, Lucía.
La más pequeña. Con un llanto que me partió el alma. Claudia estaba allí, sosteniendo mi mano. Susurrando: lo haremos juntas. Pero a las pocas semanas, el telón cayó. Una noche de octubre. Cuando las hojas de los plátanos en el paseo de la muralla caían como confeti melancólico. Claudia empacó sus maletas. No puedo. Marta. Esto me ahoga. Tú y las niñas merecen algo mejor que una mujer que no sabe amar sin destruir. Sus palabras fueron cuchillos. Cada una hundiéndose en mi pecho mientras las trillizas dormían en su cuna compartida. Me dejó con una pensión generosa, digna de una millonaria. Pero vacía de su calor. Es lo mejor, dijo su abogado en la notaría de la Rambla de la Libertad, mientras yo firmaba los papeles de divorcio con manos temblorosas. Girona, que una vez fue nuestro paraíso, se convirtió en mi prisión. Las mañanas empezaban con el llanto sincronizado de 3 bebés. Y las tardes, con paseos por el jardín de los capuchinos, donde las madres me miraban con lástima. ¿Dónde está tu marido?, preguntaban las vecinas en el mercado de la Plaza de la Independencia, ignorando deliberadamente la verdad de nuestro amor. Yo sonreía, mordiéndome el labio. Viajando. Mentía, mientras cargaba bolsas de pañales y leche en polvo. Los años se deslizaron como el Ebro en primavera. Rápidos e inexorables. Las trillizas crecieron en una casa modesta en el barrio de Eixample, donde pinté murales en las paredes para ahuyentar las sombras. Sofía se convirtió en la rebelde. Con su pasión por la guitarra flamenca que tocaba en las plazas, Elena. La soñadora. Devorando libros en la biblioteca de la Universidad de Girona, Lucía. La sensible. Que dibujaba retratos de una madre ausente que nunca llegaba. Yo trabajaba como restauradora en el Museo de Arte de Cataluña. Mis manos manchadas de óleo y polvo antiguo. Soñando con el día en que Claudia volviera arrepentida. Pero las cartas de su abogado llegaban puntuales. Señora Claudia envía sus saludos y un cheque. Saludos. Como si fuéramos extraños. Una noche de San Juan. Cuando las hogueras iluminaban el río y el aire olía a pólvora y mar. Recibí una llamada. Marta. Soy yo. Su voz, ronca por el tiempo, me paralizó. Claudia. Vuelvo a Girona. Hay algo que debes saber. Sobre nosotras. Y sobre mí. Colgué. El corazón latiendo como un tambor en una procesión de Semana Santa. ¿Qué secreto ocultaba ahora? ¿Y por qué? Después de 10 años. ¿El fantasma de nuestro amor regresaba para atormentarme? En los días siguientes, Girona pareció conspirar contra mí. Las calles del casco antiguo, con sus arcos góticos y fachadas de piedra rosada, me susurraban recuerdos: el café donde nos besamos por primera vez, la fuente de la Plaza del Bí, donde juramos fidelidad eterna. Me preparé para el reencuentro en el Café Majestic, un rincón elegante con vistas al ayuntamiento. Las trillizas, ya adolescentes, me miraron con ojos curiosos. Mamá, ¿es ella la que nos abandonó?, preguntó Sofía. Su voz un eco de mi propia rabia. Asentí. Y en ese momento, juré que no dejaría que su regreso destruyera lo que habíamos construido solas. Pero cuando Claudia entró, con el sol filtrándose a través de las vidrieras, supe que la tormenta apenas comenzaba. Vestida con un abrigo de lana fina, el cabello plateado en las sienes,
Parecía una versión envejecida de la diosa que recordaba. Marta, dijo, extendiendo una mano que rechacé. He venido a exponer la verdad. Mi verdad oscura. ¿Y la tuya? Si me dejas. Sus ojos. Aquellos ojos que una vez me hipnotizaron. Ahora brillaban con un fuego que no reconocía, culpa. Ira. Desesperación. ¿Qué has hecho? ¿Claudia? Susurré. Mientras el mundo se detenía. Aquella tarde en el Café Majestic. El aroma a café solo y pasteles de la Bisbal se mezclaba con la tensión que flotaba entre nosotras como humo de un incensario en una misa solemne. Claudia se sentó frente a mí. Sus manos, aún elegantes, con sortijas de oro heredadas, tamborileando sobre la mesa de mármol. 10 años. Marta. 10 años huyendo de lo que más amaba. Su voz era un susurro, pero cargado de la pasión andaluza que siempre había escondido bajo su fachada catalana. Yo, con el corazón en un puño, miré por la ventana hacia la catedral, donde las campanas tañían la hora como un recordatorio de tiempo perdido. Le conté todo. O al menos lo que dolía más. Como las primeras noches después de su partida. Me acurrucaba en la cama que aún olía a su perfume de jazmín. Llorando hasta que las trillizas despertaban exigiendo leche. Como vendí mis cuadros para pagar la guardería en el Colegio San Narciso. Donde las maestras me miraban con esa piedad que quema más que el desprecio. Eres una madre soltera en Girona. Marta. Me decían mis amigas en las reuniones del Club de Mujeres Empoderadas. Un grupo que formé en la Casa de la Cultura para sobrevivir. Pero mírate, has criado a 3 diosas. Sofía. Con su temperamento de fuego. Había empezado a rebelarse en la adolescencia. Rompiendo cristales en casa después de soñar con una madre que no volvía. Elena se refugiaba en los libros de poesía de Lorca. Recitando versos sobre amores imposibles que me hacían llorar en secreto. Y Lucía. Pobre Lucía. Que coleccionaba fotos robadas de revistas. Imaginando a Claudia como una heroína de telenovela. ¿Por qué ahora? Le pregunté. Mi voz quebrada como el cristal de un jarrón antiguo. Claudia bajó la mirada. Y en ese gesto vi el abismo que se había abierto entre nosotras. Porque el cáncer me come por dentro. Marta. ¿Y por qué tu familia? No. Nuestra familia. Está en peligro por mi culpa. Sus palabras cayeron como una bomba en la plaza del mercado en día de feria. Cáncer. La millonaria invencible. La que escalaba montañas en los Pirineos y cerraba tratos en Madrid con una sonrisa. Ahora vulnerable. Pero el peligro. Eso era nuevo. Explícate. Exigí. Mientras el camarero nos servía agua de Viladrau. Fresca como las mentiras que nos habíamos contado. Me contó su historia en fragmentos. Como un rompecabezas de azulejos morunos. Después de dejarme. Huyó a Barcelona. Sumergiéndose en el mundo de los negocios familiares. Pero la fortuna de los viñedos ocultaba sombras, deudas con prestamistas de la Costa del Sol. Favores a políticos corruptos en el Parlamento. Quería protegerte. Dijo. Lágrimas surcando su rostro curtido por el sol de Marbella. Si me quedaba. Ellos vendrían por ti. Por las niñas. ¿Ellos? Hablaba de un primo lejano. Un hombre sin escrúpulos llamado Javier. Que administraba las bodegas con mano de hierro. Javier. Quien siempre había odiado nuestra unión. La veía como una mancha en el escudo familiar. Lesbiana y con trillizas ilegítimas. Escupía en las reuniones.
Cuando supo del embarazo, amenazó con desheredarla. Pero Claudia, en su orgullo, firmó un pacto, abandonar todo a mí. A nosotras, a cambio de silencio. Pero el pacto se rompió. Javier, ambicioso, empezó a falsificar documentos, desviando fondos a cuentas offshore en Andorra. Claudia lo descubrió demasiado tarde, cuando el cáncer la golpeó como un vendaval en el Montseny. Ahora quiere las trillizas como herederas, confesó. ¿Por qué ellas? ¿Por qué no tú? Ella rió amargamente. Porque son mías. Marta. En los papeles. Las registré como hijas nuestras antes de irme. Pero él las ve como palancas, 3 herederas perfectas para legitimar su fraude. El corazón me dio un vuelco. Nuestras hijas. Inocentes guardianas de un legado podrido. Esa noche. Reuní a las trillizas en la cocina de nuestra casa, donde el olor a fideo casero, receta de mi abuela de Besalú, intentaba calmar los nervios. Vuestra otra madre ha vuelto, les dije. Y vi en sus rostros un mosaico de emociones, rabia en Sofía, curiosidad en Elena, anhelo en Lucía. Sofía explotó primero 10 años sin una carta. Y ahora aparece como si nada. ¿Quiere dinero? ¿O solo sentirse menos culpable? Elena, más reflexiva, citó a Machado, caminante. No hay camino. Se hace camino al andar. Lucía solo lloró, abrazándome como cuando era bebé. Al día siguiente, Claudia insistió en vernos todas. Paseamos por las murallas, donde el viento del norte traía ecos de batallas antiguas. Ella les dio regalos, un collar de perlas para cada una, traído de su exilio en Valencia. Sois lo único puro que he dejado atrás, murmuró. Las niñas, divididas, la miraron con desconfianza. Pero en los ojos de Lucía vi una grieta, el perdón asomando como una flor en la grieta de una pared. Yo, atrapada entre el amor residual y la traición, luchaba por no derrumbarme. Noches enteras las pasaba en mi estudio, pintando el retrato de Claudia, su rostro. Mitad ángel, mitad demonio, con Girona de fondo como testigo mudo. El conflicto estalló una semana después. En una cena familiar que organicé en el restaurante El Sellé de Can Roca, un capricho, financiado con mis ahorros. Javier apareció sin invitación. Su presencia como una sombra en la puerta. Alto, con bigote recortado y traje de Savile Row. Se presentó como el tío protector. Claudia, has vuelto al redil, dijo, besando su mejilla con frialdad. Sus ojos se posaron en las trillizas, mis sobrinas favoritas, tan parecidas a su madre. La pausa fue un puñal. Sofía se levantó, derribando una copa de vino tinto que manchó el mantel como sangre derramada. No nos llames familia. Impostor, gritó. El restaurante se calló. Y en ese silencio, Claudia reveló el primer secreto: Javier falsificó mi firma para vender tierras ancestrales. Tierras que pertenecen a ellas. La discusión se volvió un torbellino. Javier negó todo, acusando a Claudia de delirios por el cáncer. Siempre fuiste la oveja negra, con tus amores desviados, espetó. Y yo sentí la bilis subir. ¿Desviados? Nuestro amor había sido el único puro en esa familia de serpientes. Las trillizas, testigos mudas, se unieron a mí en la defensa.
Elena argumentó con lógica fría. Citando documentos que Claudia le había mostrado, Lucía suplicó paz, Sofía amenazó con escándalo público. Al final, Javier se fue. Pero no sin una advertencia: esto no acaba aquí. Girona es pequeña para secretos tan grandes. Esa noche, sola con Claudia en el puente sobre el Onyar, le confesé mi mayor herida. Me dejaste pensando que no me amabas lo suficiente. Que nuestras hijas eran una carga. Ella se arrodilló. El río reflejando su rostro roto. Te amé tanto que te abandoné para salvarte. Pero ahora, Marta, elijo quedarme. Aunque me odies. Nuestros labios se rozaron en un beso fantasma, cargado de promesas rotas y anhelos no dichos. Pero el amanecer trajo la duda: ¿podía perdonar a la mujer que me había robado la mitad de mi alma? Los días siguientes fueron un laberinto de emociones. Como las callejuelas del Cal Jueu en Girona, donde los judíos medievales escondían sus tesoros de persecución. Claudia se instaló en un hotel boutique cerca del monasterio de San Pere de Galligans, alegando necesidad de reposo por el tratamiento en el hospital Dr. Josep Trueta. Pero yo sabía la verdad, huía de la intimidad que nuestro reencuentro evocaba. Ese tirón magnético que aún nos unía como hilos de un tapiz andaluz. Las trillizas, divididas en su lealtad, alternaban visitas con ella, Sofía con recelo, exigiendo pruebas de su arrepentimiento, Elena con preguntas incisivas sobre el legado familiar, Lucía con abrazos que derretían el hielo. Yo, en mi rol de ancla, navegaba entre el resentimiento y una compasión traicionera. En el mercado de la Plaza de las Coles, comprando aceitunas de Arbequina y queso de la Garrocha. Las vecinas chismorreaban: la millonaria ha vuelto. ¿Reconciliación o escándalo? Girona, con su alma catalana reservada, no perdonaba fácilmente las rupturas públicas. Mi pintora interior capturaba esos momentos en bocetos febriles: Claudia en la cama de hospital. Tubos serpenteando como venas de río, Javier en sombras, con documentos falsos en mano. Pero el verdadero conflicto latía en mi pecho: ¿exponer a Javier significaba arrastrar a nuestras hijas al barro de los tribunales? ¿O callar y condenarlas a una herencia envenenada? Claudia me arrastró a su mundo oscuro una tarde lluviosa, cuando el cielo sobre la torre Gironella lloraba como en una saeta de Semana Santa. En su habitación de hotel, con vistas al río embravecido, extendió papeles amarillentos, contratos de los viñedos, firmas falsificadas con su caligrafía imitada. Javier empezó hace 15 años. Explicó. Su voz un hilo frágil. Cuando tu embarazo se anunció, vio la oportunidad, trillizas como herederas legítimas. Me obligó a firmar un acuerdo de silencio, amenazando con revelar secretos sobre nosotras. ¿Secretos? Mi mente voló a la noche de nuestra luna de miel en Cadaqués, donde Dalí pintó sueños surrealistas. Él tenía fotos. Marta. De nosotras. De nuestro amor. Robadas por un sirviente. En esa España de entonces. Habría destruido tu carrera. Tu vida. El escándalo: una lesbiana criando hijas solas en un pueblo conservador. Me dejó para protegerme. Pero el precio fue mi soledad. La rabia me invadió como una tramontana furiosa. ¿Y no confiaste en mí? ¿Pensaste que no lucharía? Ella negó. Lágrimas cayendo sobre los documentos. El amor no es suficiente contra el miedo, Marta. Pero ahora, con el cáncer avanzado, solo quiero redención. En ese momento, la besé. No con pasión, sino con la ternura de un adiós diferido.
Sus labios sabían a sal y a vino viejo. Y por un instante. Fuimos las mujeres del principio, dos almas entrelazadas en el tapiz de la vida catalana. Pero el idilio duró poco. Javier contraatacó con sutileza venenosa. Una mañana. Las trillizas recibieron cartas anónimas en el buzón de casa, fotos manipuladas de Claudia en brazos de amantes masculinos, insinuando infidelidades que explicaban su abandono. Tu madre te mintió, decían las notas. Sofía, herida en su orgullo, irrumpió en mi estudio, es una mentirosa. ¿Por qué la defendemos? Elena investigó, descubriendo que las fotos eran montajes burdos. Pero el daño estaba hecho, Lucía. La más frágil. Cayó en depresión, negándose a comer el suquet de pescado que preparaba los domingos. El clímax se gestó en una reunión familiar forzada en la masía de Pals, donde los viñedos se extendían como un mar verde bajo el sol de otoño. Javier nos invitó bajo pretexto de reconciliación. Pero era una trampa. Llegamos en mi viejo Seat. Las trillizas en el asiento trasero murmurando conjeturas. Claudia nos esperaba en la puerta. Pálida pero erguida, con un chal de cachemira que ocultaba su delgadez. Ha llegado el momento, me dijo, apretando mi mano. La cena fue un ritual tenso, paella de mariscos humeante, cava de sus bodegas y conversaciones que danzaban alrededor del abismo. Javier atacó al postre, con un sobre en mano. Claudia ha confesado todo. Mintió, deslizando papeles falsos que probaban su fraude. Pero las niñas. Ellas heredarán limpios si firman esto, renuncia a reclamos. Sus ojos brillaban con codicia. Sofía se levantó. Furiosa, eres un ladrón. Elena intervino con frialdad, tenemos pruebas. Tío. Documentos auténticos. Lucía. Temblando. Añadió, no nos conoces. Somos más que tu legado. Yo. Testigo de su coraje. Sentí orgullo maternal mezclado con terror. Entonces. El giro, Claudia. Con voz quebrada. Reveló el secreto final. Javier no es mi primo. Es mi hermano. ¿Y el cáncer? No es solo mío. Él lo sabía. Lo encubrió para quedarse con todo. El silencio fue ensordecedor. Javier palideció, balbuceando negaciones. Pero Claudia, sacando un USB con grabaciones, conversaciones robadas en su teléfono. Lo expuso, años de engaños. Desde el diagnóstico oculto hasta el desvío de fondos para tratamientos privados que él se embolsó. Me abandonaste 2 veces. Le dijo ella. Primero, negando nuestro lazo familiar por el escándalo de mi orientación. Segundo, robándome la vida para salvar la tuya. El caos estalló. Javier huyó hacia su coche. Pero Sofía, con astucia felina, había alertado a la Guardia Civil de Girona. Sirenas aullaron en la noche. Y mientras lo esposaban en el patio de grava, vi en sus ojos el pánico de un hombre desnudo. Las trillizas, abrazadas a nosotras, lloraban de alivio y rabia. Lo hicimos juntas, susurró Elena. Pero el precio, Claudia colapsó. El esfuerzo acelerando su declive. En el hospital esa noche, bajo luces fluorescentes que parpadeaban como estrellas moribundas, sostuve su mano. Perdóname, Marta, por el amor que te negué. Yo, con el corazón en jirones,
Respondí, el perdón no borra el dolor. Pero lo transforma. Las niñas entraron. Una por una. Besando su frente. En ese cuarto estéril. Girona pareció entrar con nosotras, el rumor del río. El eco de campanas. Recordándonos que la vida, como la Cataluña resiliente, se rehace de las ruinas. El invierno envolvió Girona como un manto de niebla, descendiendo desde las colinas del macizo del Garrocha y posándose sobre el río como un velo de duelo. Claudia empeoró rápido, su cuerpo traicionándola como un amante infiel. Pero su espíritu ardía con la ferocidad de una fallera en las fiestas de Valencia. Pasábamos las tardes en su habitación del hospital, donde el olor a antiséptico se mezclaba con el de las magdalenas que traía de la panadería de la calle del Mig. Las trillizas rotaban turnos, Sofía le leía poemas de Espriu. Evocando la melancolía catalana, Elena discutía filosofía. Preguntando por el sentido de un amor que duele tanto, Lucía cantaba nanas antiguas. Su voz un bálsamo para el alma fracturada de su madre. Yo era el puente, la que mediaba entre el pasado y el presente. En las noches solitarias, caminaba por el paseo arqueológico, donde las luces de las casas parpadeaban como ojos curiosos. ¿Cómo procesar la traición de Javier? La prensa local, el Punt Avui, lo tildaba de el villano de los viñedos. Y los juicios en el Palacio de Justicia de Girona desentrañaban capas de corrupción, millones desviados, herencias manipuladas. Un hermano que sacrificó a su sangre por codicia. Pero para mí, el verdadero juicio era interno. Claudia me había salvado con su abandono. Pero a costa de mi juventud. De mis sueños de artista que se evaporaron en pañales y facturas. Una mañana de Adviento, cuando las calles se llenaban de belenes vivientes en la plaza de San Feliu, Claudia me pidió vernos a solas. Marta, si muero, quiero que sepas la verdad completa. Su voz era un susurro. Pero sus ojos, aún verdes como el musgo de las murallas, brillaban con urgencia. Me contó de su infancia en la Masía, un padre autoritario que la moldeó como a un barril de roble, endureciéndola contra el mundo. Cuando te conocí, eras mi salvación. Pero el miedo a perderlo todo, el amor, la familia, la herencia, me paralizó. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y yo las sequé con el pulgar. Un gesto tan íntimo que nos transportó a nuestras noches en la Costa Brava. ¿Y ahora? Pregunté. Mi corazón un campo de batalla. Ahora elijo la verdad sobre el silencio. ¿Y a ti? Sobre el orgullo. Nos besamos entonces. Un beso profundo. No de amantes jóvenes, sino de almas maduras que han navegado tormentas. Fue romántico en su crudeza, humano en su vulnerabilidad, labios que sabían a arrepentimiento y esperanza. Pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza de toros de Girona, no esperó. Esa noche, en la sala de cuidados intensivos, Claudia se despidió. Cuida de ellas. Y de ti. Sois mi legado verdadero. Exhaló por última vez. Y el monitor pitó plano. Como el final de una ópera trágica. El funeral fue en la catedral. Bajo un cielo plomizo que lloraba por nosotras. Girona entera pareció asistir, vecinos del Eixample, artistas del museo. Incluso periodistas discretos. Las trillizas, vestidas de negro sencillo, leyeron una carta que Claudia escribió: a mis hijas, el amor no es posesión, sino libertad. Volad alto, como las gaviotas sobre el onyar. Yo hablé después.
Mi voz temblando como una hoja en el viento de la tramontana. Claudia nos dejó rotas. Pero también enteras. Su oscuridad nos enseñó a buscar la luz en nosotras mismas. Sofía me abrazó. Elena secó mis lágrimas. Lucía plantó una rosa en su tumba en el cementerio de Mercadal, donde las lápidas susurran historias de amores perdidos. Los meses siguientes fueron de reconstrucción. Como restaurar un fresco renacentista en la capilla de San Nicolau. Heredamos los viñedos limpios. Tras el juicio que condenó a Javier a años de prisión. Vendimos parte para fundar una escuela de arte en Girona. Dedicada a mujeres como nosotras, artistas. Madres. Amantes en un mundo que aún juzga. Sofía se mudó a Barcelona para estudiar música. Pero volvía los fines de semana con su guitarra. Elena se graduó en literatura. Escribiendo un libro sobre amores prohibidos en la Cataluña moderna, Lucía. Mi sombra. Se convirtió en terapeuta. Ayudando a familias rotas a sanar. Yo pinté de nuevo. Con furia renovada. Mi exposición en la Galería de Arte de Girona se llamó Sombras del Río, lienzos de Claudia y nosotras. De abandonos y retornos. De traiciones que forjan diamantes. La crítica lo alabó como un himno humanista al amor lesbiano en la España contemporánea. Y en la inauguración. Bajo los arcos del Barri Vell. Sentí su presencia, un viento suave. Un reflejo en el onyar. Hoy. 5 años después. Camino por el puente de Isabel II con mis hijas adultas. Ahora madres ellas mismas. Hablamos de Claudia no como una villana. Sino como una mujer imperfecta. Cuyo regreso expuso no solo su oscuridad. Sino la nuestra compartida. El amor. En su esencia catalana, terco. Poético. Resiliente. No termina en traición. Sino en redención. Y en Girona. Donde las murallas guardan secretos milenarios. Encontramos la nuestra, un lazo que ni el tiempo ni el dolor pueden romper.